Sialens y sgwad. Bownsio'r bel unwaith yw'r nod, i daro'r teiars lawr neu anelu trwy ei canol, ac ennill y pwyntiau. Clwb Criced Rhydaman, da chi'n barod amdani? Dwi'n meddwl bod y tîm yn rygwri ynddo fe. Bydd bron i gweld ddo, achos ni war y criced a dim basketball, ond 600, falle, gobeithio. Harry'n dod yno, mae fe dda yn bowlo, ond sy'n siŵr os yna yn pêl fasged, so dyr i weld. Dechrau gweithio posibl fyna, fi. Lot o ffydd yna fe, ond off y tîm nawr. Aaron Matthews. Come on, Aaron. Can't point. Can't point. Point yn y bag fyna. Creidiodd hwnna'n tacteg da. Jake Lewis ysa, mae fe dim mewn criced, ond mae'n rili dda yn pêl-drod, golf, hoci, ti enw ie, so 100 pwynt fyna, easy. Come on, Jake! Never in doubt. Un o'r gorau yn y tîm yna, da, Jake. Owen Mandel lan nesa, mae fe'n dda yn rygbi, so fe pasio fe mewn y hwp fan hyn, digon awdd. Come on, away! Tacteg rili dda fyna. Neud fe edrych fel nig oedd wedi neud e wedyn, ond dde wystod neud fyna. Harry Jenkins gyda hynna nawr. Dim yn mynd i gweud celwedd, nig yw'n dda yn dyla'r bêl, so os mae fe gallu cael campwn fan hyn, byddai'n miracle, really. Fi wedi gallu chwarae bach fydd yn ei well fyna i fod yn deg, ond oh well. Mae gyda ni 300 pwyntiau nawr, so come on, Cellan! 100 pwyntiau fan hyn. Gadael fi lawr mynd wedi. Oliver Paolo mlaen nesa. Weithiau mae fe'n dda, weithiau mae fe ddim, ond sy'n gwybod os mae dda yn basketball. Toby Davis, chwaraewr olaf ni nawr. Mae fe'n mynd i gym a codi pwysau i gyd, so dyr weld os mae'n gallu dod o'n nôl nawr. Come on, Toby! 300 pwyntiau gyda ni nawr. Boys ola nawr wedi gadael fi lawr, so dyr weld os fi gallu achub e nawr. Sgôr tyfynol, Clwb Criced Rhydaman yw 300 pwyntiau.